Ya. Jadi malam ini kita sambung bicara tentang akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Orang Yahudi firqahnya 71 firqah kumpulan. Ya. 70 masuk neraka. Satu yang masuk surga, illa millat wahidah. Siapa dia? Yang beriman kepada Nabi Musa alaihissalam dan beriman kepada kitab Taurat. Orang Yahudi Nasrani pula 72 firqah. Firqah itu golongan. 71 masuk neraka. Satu aja yang selamat. Ya, yang selamat apa? Yang mengikut Nabi Allah Isa alaihissalam, yang mengaku Nabi Isa itu bukan anak Tuhan, tapi dia adalah Rasulullah, pembawa risalah Allah, dan beriman kepada kitab Injil. Manakala umat aku pula, kata Rasulullah, 73 golongan. 72 masuk neraka. Illa millat wahidah, kecuali satu aja yang selamat. Siapa dia? Ma ana alaihi wa ashabi, orang-orang yang mengikut perjalananku, kata Nabi, dan sahabat aku. Itulah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahli kan itu jadi ahli sunnah perjalanan Nabi. Wal Jamaah diikuti oleh sahabat dan tabi'in sampai kita hari ini. Itulah Al-Jamaah. Jadi kita di Nusantara ini, ya, akidah kita adalah Asy'ariyah Al-Maturidiyah. Itu akidahnya. Ya, aliran kita. Ya, yang membahaskan tentang sifat 20. Kalau fiqahnya Imam Syafi'i, kalau tasawufnya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali. Itulah dia. Ini kalau dasar ni kita menyalahi orang besarah dekat Johor ni, memang tak lepas tanda. Tak lepas. Salah ialah. Kita umpamanya, kalau kita akidah bukan Asy'ariyah, fiqahnya bukan Syafi'i, ya, tasawufnya bukan Imam Ghazali, memang tuan-tuan, karena gam lah kita. Jadi pada malam ini buka surat 91, ke surat 91. Jauh ya. Pelajaran yang ketiga, pengertian, huraian, dalil, burhan bagi setiap 20 sifat yang wajib. Ya. Huraian dihurai, dalil berdasarkan Quran, burhan itu tanda-tanda adanya Allah itu apa? Tanda-tanda dia. Tanda-tandanya senang aja. Kita tengok langit, bumi, siang, malam. Itu tanda-tanda. Itu burhan disebut. Tanda-tanda. Bagi setiap 20 sifat yang wajib. Ini adalah sifat-sifat Allah Ta'ala yang wajib diketahui oleh setiap mukallaf. Tak boleh. Ini fardu ain. Sebab itu tuan-tuan, tak ada kata aku tak tahu. Bila kita akidah ini tidak benar, masalah. Sebab kita nak mati pun akidah. Ya. Akhirul kalam, man qala la ilaha illallah dakhala jannah. Kalau kita nak mati pun itu, kalau kita berada di alam barzah pun, yang pertama sekali yang akan disoal akidah juga. Marabbuka, siapa Tuhan engkau? Ya. Kita ini tuan-tuan, daripada kita lahir lagi sudah akidah itu ditanamkan. Begitu setiap anak-anak lahir itu diazankan. Diazankan. Itu menandakan bahawa akidah itu penting. Sampai tuan-tuan kita di mahsyar, sampai ke surga Allah. Di surga itu tertulis La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ini
Jadi itu. Jadi secara mukallaf tadi itu orang Islam secara tafsili. Tafsili itu wujud, qidam, baqa, satu-satu itu tafsili sebut ya. Kita akan bahas nih ya. Ini itu tafsili terperinci beserta dengan dalil. Ini penting. Sebab itu syarat kita berakidah itu ada tiga. Pertama, tidak syak, tidak ada zan, tidak ada waham. Kalau kata Allah Ta'ala itu ada, tak boleh syak, zan. Ada kata ada, ada kata ada, ada kata ada. Ini tidak terima. Yakin? Tak boleh. Tak terima. Zan 75% dia yakin. 25% pun tak boleh juga. Tolak. Zan. Waham lagi jauh. Waham 75% tak yakin. 12% saja dia yakin. Tak boleh. Itu satu. Dia punya syarat dia. Kalau kita nak mengenal Allah. Yang kedua mesti muafakat dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Itu aliran Asy'ariyah dan Maturidiyah tadi itu. Dan yang ketiga mesti dengan dalil Quran. Quran. Dalil. Tuan. Kalau katakanlah dalam kitab, ini saya ada bawa kitab Aqaidul Iman. Ini sempat 20 juga. Ini karangan datuk saya sendiri. Makkah tuan-tuan ya. Tapi kita baca ni. Ini yang dikarang oleh Syekh Abdul Rahman Siddiq Al-Banjari Makkah Al-Mukarramah. Di sini saya ambil sikit sini ya. Yang kata dalil burhan tadi ya. Macam wujud artinya ada Allah Ta'ala. Ada Allah. Mustahil tiada. Mustahil tiada. Dia punya burhan dia. Ta'rif dia. Ma ta'aqqalu la zatu biduni. Akal kita tu tak terima kalau Allah Ta'ala tu tak ada. Tengok. Dalilnya apa? Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Allah yang menjadikan langit, tujuh bintang langit, bumi dan antara keduanya. Termasuk kita. Ini contohnya ya. Jadi balik kepada kitab yang kita pelajari ini ya. Jadi itu secara dengan dalil. Nah, jadi kalau kita nak mempelajari ilmu tauhid, pertamanya tidak boleh syak dan waham, yang keduanya mesti muafakat Ahlussunnah wal Jamaah, yang ketiganya mesti dengan dalil yang qat'i yang berdasarkan kepada Al-Quran. Dan Quran itu mungkin tidak jelas, ada Quran yang muhkamat, ada mutasyabihat. Mutasyabihat umpamanya apa? Banyak Allah Ta'ala. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayamin thumma stawa 'alal 'arsy. Ini muhkamat. Allah yang menjadikan tujuh langit, tujuh bintang bumi, ya, antara keduanya dalam 6 masa. Kemudian bersemayam di atas aras. Tengok macam mana ni? Dalam kitab ni nanti ada disebut. Kalau menurut Wahabi bagaimana? Yang di atas aras. Kalau orang Wahabi kata dia Allah Ta'ala duduk atas sana, ada kaki, ada tangan. Kalau orang Salafi pula, Salafi ini Allah Ta'ala di atas, tapi itu cara Allah Ta'ala. Kita pun tak tahu macam mana cara duduk dia ke apakah. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Kalau kita Asy'ariyah pula, arah itu sebagai tanda tempat kekuasaan. Macam kita punya kerajaan Malaysia ni, dia punya ibu pejabat Perdana Menteri ke mana? Putrajaya. Tak semestinya dia duduk situ 24 jam. Ya. Kadang-kadang dia pergi Johor, dia pergi Selangor. Itu macam Allah Ta'ala. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah itu beserta kamu di mana saja kamu berada. Ini tuan-tuan. Jadi adalah salah kalau orang menetapkan bahawa Allah Ta'ala di atas. Aras itu makhluk. Banyak selain pada Allah makhluk. Takkan Allah Ta'ala duduk di atas makhluk tu.
Sebab itu Allah Ta'ala ni walam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada yang setara dengan dia. Kita tidak boleh mengatakan Allah Ta'ala di sini, di sini, di sini. Cuma kita orang yang Asy'ariyah, kita wajib mengiktikadkan Allah itu ada. Allah itu ada. Itu ya. Jangan kamu cari Allah itu kat mana, kat mana, kat mana, apa kerja Allah. Itu yang orang anak murid macam saya mengajar. Ada anak murid. Ya. Ditanya anak murid, Sam, kau apa kerja Allah Ta'ala sekarang? Apa kerja Allah? Jadi anak murid tanya, kerja Allah Ta'ala, sekarang tuan duduk sini, saya ke atas pula. Ada kerja Allah Ta'ala. Awak dengar pula, saya cakap pula. Itu. Jadi ini tak payah kita nak cari-cari. Ada orang kadang-kadang belajar cepat 20 contohan. Nak tahu, akhirnya jadi gila dia. Jadi biol kepala dia. Kita wajib mengiktikadkan Allah Ta'ala itu ada, sudahlah. Adanya Allah Ta'ala itu tidak bertempat. Wa huwa ma'akum itu dalil. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah Ta'ala itu beserta kamu dimanapun kamu itu berada. Ya, tuan-tuan, jangankan Allah. Matahari itu, bulan kah? Kalau kita keluar tengok bulan kat sana, kita pergi ke Johor Bahru sana juga. Kita pergi ke Batam pun sana juga. Kita pergi Makkah pun sana juga dia punya anu dia. Itu dia tuan-tuan. Jadi ini ya.